YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьале жакъад кӀиабилеб рузман буго нилъер Рамазан моцӀ лъугӀун. Рамазан моцӀ лъугӀанин абун кӀочон тезе рекъараб моцӀ гуро гьаб. Нилъеца Рамазан моцӀ бачӀинегӀанги гӀезегӀанго хӀадурлъи гьабуна, Ражабалъ, цинги ШагӀбаналъ кӀалал ккун, Рамазаналъул бицун. Гьанже Рамазан моцӀ лъугӀараб мехалъги лъугӀана абун нилъеда гьаб тӀубан кӀочон тезе рекъоларо. Гьединлъидал бокьун буго жакъад гьеб Рамазаналъул цо хӀасил, итог гьабизе. Дол салафу-салихӀуназги, радияллагьу гӀангьум, цебехунги нилъеда бицараб гьечӀищха, Рамазан моцӀ лъугӀун хадусала анлъго моцӀалъ гьарулаанила Аллагьасда: «Я Аллагь, БетӀергьан, дуца нижер Рамазан моцӀалъ гьабураб гӀамал къабул гьабе», – абун. Гьединлъидал гьеб гӀамалги цо къабуллъулеб хӀалалъ, нилъеца гьаб Рамазаналъ гьабураб гӀамал кигӀанго загӀипаб дагьаб батананиги, эбги цо цӀунулеб хӀалалъ хьвадизеги рукӀине, цо гьитӀинабго хӀасил гьабизе бокьун буго гьеб Рамазан моцӀалъул Къуръаналъул лъабго аят гьоркьоб ккун. ТӀоцебесеб аят, Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ле, Аллагьасде иман лъурал гӀадамал, нужеда тӀад фарзлъун гьабуна кӀал кквезе, церехъанисел умматаздаги тӀад фарзлъун гьабун букӀараб кинниги, لعلكم تتقون, хьул буго гьеб кӀал кквеялдалъун нуж Аллагьасукьа хӀинкъулеллъун лъугьинин абун. Нилъеда Къуръаналъ абулеб буго, Аллагьас абулеб буго Къуръаналъул аят гьоркьоб ккун, кӀал кквеялдасан аслияб мурад буго, диналъул вацал, нилъ Аллагьасукьа хӀинкъулеллъун лъугьин. Гьанже щинав чияс жинди-жинди кьеха суал: жив Рамазан моцӀ лъугӀун хадусала Аллагьасукьа хӀинкъараллъун лъугьанищ? Лъугьанищ, жиндир хисараб жо бугищ Рамазан моцӀ бачӀинегӀан букӀарасан Рамазан моцӀ бачӀун хадусала, лъугӀун хадусала? Гьанже гьаб Рамазан моцӀ гьоркьоб ккун, нилъеда Аллагьас абулеб бугелъул, хьул бугин нужеде, нуж Аллагьасукьа хӀинкъараллъун лъугьинин кӀал кквеялдалъун, кӀал ккун хадусала абун. Аллагьасукьа хӀинкъи абураб жо, гьеб гӀемераб жоялде гӀам гьабун щвей гьабула гьелъ, сундаго щвей гьабула. Аллагьасукьа хӀинкъиялдеги, дудаги Аллагьасдаги гьоркьоб бугеб гьоркьоблъиялъулъ Аллагьасукьа хӀинкъиялдеги щвей гьабула гьелъ. Ва дудаги мунго гӀадинав цоги-цогидал гӀадамасда гьоркьоблъи, гьелъулъ Аллагьасукьа хӀинкъиялдеги щвей гьабула, сундаго щвей гьабула Аллагьасукьа хӀинкъи абураб жоялъ. Ва Аллагьасдаги дудаги гьоркьосеб гьоркьоблъи, цин Рамазан моцӀ бачӀинегӀан дуца гьабулеб букӀараб мунагь, кӀудияб батаниги, гьитӀинаб батананиги, гьанже Рамазан моцӀ лъугӀун хадусала дуца гьабунищ къотӀи? Гьабунищ дур, кканищ дур къасд? Рамазан моцӀ бачӀинегӀан дун тохлъанаха, БетӀергьан. Дун хӀалихьалъана, БетӀергьан. Гьанже Рамазаналъа хадуб дица гьеб жо биччаларо, дир ихтияр букӀун тун, дир бичӀчӀи-лъай букӀун тун, дица гьеб жо биччаларо, БетӀергьан, абураб бугищ дур тӀаде босараб къасд? Гьеб къасд гурищ нилъедасан къваригӀун бугеб Аллагьасе? Нуж Аллагьасукьа хӀинкъараллъун лъугьина абун Къуръаналдаги абун. Гьединго Аллагьасукьа хӀинкъараллъун лъугьин мунго гӀадинал гӀадамазда аскӀор рокъосан байбихьун. Рукъалъул чагӀаздасан рокъойги лъади, лъималасан байбихьун, цинги мадугьал, хадуб хутӀарал бусурбаби, дуре бусурбаби гурезде щвезегӀан. Аллагьасукьа хӀинкъараллъун лъугьун вугищ мунги дунги хутӀаралги? Рукъалъул чагӀи абунани, гьеб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан сабру гӀолареллъун вукӀарав мун. ГьитӀи-бикъинаб жоялъги лъадиялъе вагъулев, лъималазул гӀакълу гьечӀолъи хал гьабун гьабичӀого лъималазе вагъдолев, дуда малъичӀищ Рамазаналъ сабру гьабизе? Сундаго аскӀоб, кванда аскӀобги, Аллагьасе гӀасилъиялда аскӀобги, Аллагьасе гӀибадаталда аскӀоги сундаго аскӀо сабру гьабизе лъила Рамазаналъ малъараб тӀубараб моцӀалъ. Гьанже рукъалъул чагӀазда аскӀо сабру гьабизе бугищ дур гьунар гӀолеб? Яги рукъалъул чагӀазе Рамазан моцӀ бачӀинегӀан вукӀарав мун гӀамал мекъавлъун, рукъалъул чагӀазе вачизе, хӀеккезе захӀматавлъун лъугӀана Рамазан моцӀ. Рамазан моцӀалъ дуда малъараблъидал гурхӀелевлъун вукӀине. Вакъараб къечараб мехалъ ракӀалде щвечӀищ чанги-чанги ракъарал чагӀи? Цинги Рамазан моцӀ бугегӀан заманалъ дуца яхӀ гьабичӀищ, дур гӀамал-тӀабигӀат лъикӀлъичӀищ мацӀалда аскӀо, беразда аскӀо, гӀундузда аскӀо дуца сабру гьабуравлъидал? Гьединабго гӀамал лъикӀлъи гьанже рукъалъул чагӀазда аскӀо букӀин, гьеб гурищ бугеб нилъер Рамазанасан бугеб мурад? Гьединал мисалал гӀемерал рачизе бегьула, хириял диналъул вацал, гьеб буго тӀоцебесеб мурад нилъее. Рамазан моцӀ гьоркьоб ккун Аллагьас нилъеда абуна, хьул бугоха нуж Аллагьасукьа хӀинкъараллъун лъугьинин абун кӀал ккун хадусала. Хисараб жо батичӀунани, добго Рамазан моцӀ бачӀинегӀан вукӀаравго гьанжеги мун вугевлъун ватанани, ну, гьеб жо, диналъул вацал, гӀаламат буго, нахъеги цебехъуб бицараб бугонаниги, нилъер кӀалал къабуллъичӀого ратиялъе хӀинкъизе ккараб гӀаламат буго гьеб. Гьеб цо Къуръаналъул аят. Гьанже кӀиабилеб. Рамазан моцӀалъул гӀамал гьитӀи-бикъинаб гӀамал букӀинчӀо. Щинав чиясда лъала жинца киданиги лъагӀалил бокьараб моцӀалъ, бокьараб хирияб гӀужалъ, хӀатта дове хирияб ракьалде хӀежалде араб мехалъгицин хӀажичияс гьабулеб батиларо Рамазан моцӀалъ рокъовги вукӀун гьабулеб гӀамал. ГьедигӀанги нилъ Рамазан моцӀалъ цӀакълъула, нилъ лъикӀлъула. Гьанже мурад буго гьеб къабуллъи. Гьабизени гьабуна гӀамал, къабуллъи буго мурад. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يتقبل الله من المتقين». Аллагьас къабул гьабулебго, къабул гьабичӀого теладай абун Аллагьасукьа хӀинкъулев чиясасан, рекӀее парахатлъи, рекӀее рахӀат букӀунарев чи Аллагьас къабул гьабичӀого теладай абун, гьеле гьединал чагӀасан бугила гъоб къабул гьабулебго Аллагьас. А нилъер букӀуна, гӀамалги гьабуна, дица цӀакъ бахъана Рамазаналъ, кӀалги ккуна, цохӀониги таравихӀги гьоркьоб биччачӀо, рогьалил боголикатасан жамагӀаталсан камичӀо абун цо дагьал кӀодолъун лъугьуна нилъ Рамазан моцӀалъ. Гьединал чагӀаса гуро гъоб къабул гьабулеб. Гьебги гьабун хадусала, къабул гьабичӀого теладай абураб хӀинкъулев чагӀасанлъидал къабул гьабулеб гъоб. Ил ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «كونوا لقبول العمل أشد اهتماما من العمل». Нуж рукӀалила гьабураб гӀамал къабул гьабиялъул ургъел цӀикӀкӀараллъун жибго гӀамал гьабиялдасаго. «ألم تسمعوا قول الله عز وجل», нужеда рагӀичӀищила Аллагьас абулеб ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу: «إنما يتقبل الله من المتقين». Аллагьас къабул гьабулебго, къабул гьабичӀого тани щибха ккелеб, кин букӀинеб абун, гьеле гьеб рекӀелъ парахалъи гьечӀолъи, рекӀее рахӀат гьечӀолъи бугел чагӀазасили Аллагьас къабул гьабулеб. Дол муъминзабазул гӀамал-тӀабигӀат гьеб букӀуна. ГӀамалги гьабун хадусала, гӀамал гьабиялдасаги цӀикӀкӀараб ургъел букӀуна муъминчиясда, гӀамалги гьабун къабул гьабичӀого тани щибха гьабилеб абураб. Тирмизияс бицараб хӀадисалда аварагасул лъади ГӀаишата, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго: «سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم», дица гьикъана Бичасул Расуласда: «Я Бичасул Расул, гьаб Къуръанда батулеб Къуръаналъул аят, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة», гьел чагӀи жидеца гӀамал гьабурал, жидер ракӀалги хӀинкъун ругеб хӀалалъ. Гьанже гьел чагӀи ратилаха, Бичасул Расул, жаги гьекъон, мехтун, бикъун, цӀогьодун, гьанже жидер ракӀ хӀинкъулел чагӀи ратилаха гьел, гьелищила Къуръаналъ абулел чагӀи абулеб буго, гьикъулеб буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Имам аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «لا يا بنت أبي بكر», гурила, я Абу Бакр асхӀабасул яс. Гьел чагӀи гурила Къуръаналъ абулел чагӀи. «ولكنهم الذين», кинниги гьел Къуръаналъ абулел чагӀи ругила, الذين يصومون ويصلون ويتصدقون, какги балел, кӀалги кколел, садакъаги кьолел, وهم يخافون ألا يقبل منهم. Амма хӀинкъулелха, ккунищ гьаб кӀал, цинги банищ щиб гьаб как, кьунищ щиб гьаб садакъа, Аллагьас къабул гьабичӀо тани щибха гьабил абун гьагъадни хӀинкъулел чагӀазул гьеле гьел ругила Къуръаналъ бицунел чагӀи. Гьединлъидал, диналъул вацал, цинги гьеб буго нилъги хӀинкъизе ккараб жоха. Рес бугелъудал жеги, рес буго, тӀубараб гӀумруги инабун, гӀибадат-тӀагӀаталда, гьединал мисалал тарихалъа тӀанчазда босеха тӀоцеве гъобго иблис, шайтӀан босе. ТӀубараб гӀумруги инабун Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀаталда къабул гьабичӀого тани гьеб мехалъ щиб ккараб чиясул? ТалихӀ къана гуро эсул. То ГӀабдулла бин ГӀумар, радияллагьу гӀангьума, ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагь цо къоялъ гъосухъ вачӀанила гьардухъан. Жо гьарунха, боцӀи гьарун, гьеб мехалъ гьав ГӀабдуллагьица абулего васасда: «أعطه دينارا», динар кьейила эсие, гъоб меседил монета абула динаралда, гъоб учуза жо гурохъо, меседил монета гӀезан хирияб жо букӀуна, кьейила гъосие динар абун кьезабулеб гьардухъанасе. Кьезеги кьун хадув, гъов нахъе аралъул, васас абулеб буго инсуда ГӀабдуллагьида: «تقبل الله منك يا أبتاه». Я дир эмен, Аллагьас къабул гьабегилаха дур гьеб садакъа. Ну, динарха меседил жо. Учузаб жо гурелъул гъоб. Гьеб мехалъ абулеб буго ГӀабдуллагьица: «لو علمت أن الله تقبل مني سجدة واحدة أو صدقة درهم». Жинда лъалеб букӀараб анани, хӀакълъунго Аллагьас дир цохӀо гьабураб сужда, цохӀо кьураб диргьам садакъаялъул, динар гуроха, диргьам садакъаялъул, гьеб къабул гьабураблъи дида лъалеб букӀараб анани, Аллагьас гӀаги жиндие бищун бокьулеб жо хвел букӀинаан. Хадуги абулеб буго гъос, добго Къуръаналъул аят: «تدري ممن يتقبل الله», дуда лъаларищ, я дир вас, Аллагьас лъидасан гьеб къабул гьабулебали? «إنما يتقبل الله من المتقين». Аллагьас гьеб къабул гьабула, къабул гьабичӀого теладай абураб хӀинкъиялда ругел чагӀазул. Гьединаб бичӀчӀи, гьединаб пикру букӀана дол салафу-салихӀуназул, радияллагьу гӀангьум. Жакъа нилъ цо дагьал цебехун бицухъеха гӀамал кӀодолъун лъугьуна, дица Рамазаналъул кинабго гӀамал гьабуна, Аллагьасе рецц гьабизегицин кӀочуна цо-цо мехалъ, гъодинаб гӀамал гьабизе тавфикъ дуе кьуралъухъ. Гьанже къабул гьаби Аллагьасул ишилан абун чӀола нилъ. Гьединаб букӀинчӀо дозул бичӀчӀи, дозул тӀабигӀат-гӀамал. Гьанже, диналъул вацал, гьеб Рамазаналъул гӀамал къабул гьаби кутакалда кӀвар цӀикӀкӀараб жо бугелъул нилъер гӀумруялда жаниб. ЦохӀо нухалъ гурони такрарлъулареб, лъагӀалиянин цо нухалъ гурони бачӀунареб Рамазан моцӀги бугелъул. Хадусеб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан гӀумру бугеб гьечӀебги лъалеб гьечӀелъул. Гьанже цо гъоб гӀамал къабуллъиялъе руго гӀаламатал бицун гӀалимзабаз. ТӀоцебесеб нилъ кӀенеккиялъухъ انشراح الصدر, дур ракӀ рагьун бачӀин дила гьалу, гьабулеб гӀамал гӀибадат-тӀагӀаталъе ракӀ рагьун бачӀин. Рамазан моцӀ бачӀинегӀан букӀинчӀо дуца гьабулеб гӀамал. Рамазан моцӀ лъугӀун хадусала лъугьана цо-цо жо гьабизе. Дида гьаниб гьабсагӀат халлъи ругел кингиха Аллагьас даимлъайги гьезие гьел гӀолохъабазе. Витру балел, цинги катаса хадуб къватӀире рекеричӀого цо дагьал Рамазан моцӀ бачӀинегӀан рукӀаралдасан Рамазан моцӀ лъугӀун хадусала дагьаб хисун рихьулев цо-цо гӀолохъаби. Гъолъ ккола гъолъул гӀаламат, ракӀ рагьи гӀибадаталъе. Гьанже والاستقامة على الخير, гьединго лъикӀаб гӀамалалда даимлъи. Рамазан моцӀ лъугӀун хадусала. Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталде, тӀагӀаталде гӀедегӀин гьаби. Квешлъабаздасан цӀунун чӀей. Квешлъи мунагь ккей гьеб Аллагьасул хӀукму-къадар нилъер ихтияралда гьечӀо. Ну, чиясул букӀунаха, жанисан къасд букӀуна, анищ ният букӀуна, цинги хӀатта жеги цо-цо чагӀазул анищ букӀуна, я Аллагь, БетӀергьан, Рамазан моцӀ бачӀинегӀан гьабулеб букӀараб дихъа гьанже гьабун лъугьинчӀого тезе дихъа бажарулеб анищин абун. Гъоле гъодинаб цӀодорлъи, цӀунакъай гьаби квешлъабазда аскӀо, гьединго жиндир гьабулеб лъикӀлъи гӀемерлъи квешлъи дагьлъи, гьединго гӀаксалдаги. ЛъикӀлъи гӀемерлъун квешлъи дагьлъи. Гьеб жо буго гӀаламат, рехсарал цо-цо гӀаламатазул гӀаламат, Рамазаналъул гӀамал къабуллъиялъе. Сундулго букӀуна гъоб гьадинаб гӀаламат. Цого-цо гьаб Рамазан моцӀалъулда хурхун гуребги, бокьараб хӀежалде ун хадусала, яги мисалалъе цо чи унтула, тӀаде балагь тӀамула Аллагьас. Унтун хадусала чи хисун лъугьуна, тӀаде балагь тӀамун хадусала чи хисун лъугьуна, хӀежалде ун хадусала чиясул гӀамал-тӀабигӀат хисула. Гъоб буго гӀаламат гъосул хӀаж къабуллъиялъеги, гъоб буго гӀаламат гъос тӀаде бачӀун букӀараб гъоб унтиги, Аллагьас тӀаде тӀамун букӀараб балагьги, гӀазабалъе гуреблъи, рахӀматалъе биччараб балагьги унтиги букӀараблъи. Хисараб жо ккечӀонани, Рамазан букӀа, хӀаж букӀа, хутӀараб цогидаб букӀа, гъоб жо буго гӀаламат къабуллъунгутӀиялъе. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьалеха нахъа тана Рамазан моцӀ, киназего бокьун хитӀаб гьабизе. Нилъеца тӀубараб Рамазан моцӀалъ бана щинаб сордоялъ витру. Гъолъул дарс щиб нилъее букӀараб? Рамазан моцӀги лъугӀана, рехун тезе гуроха нусуца къотӀараб кинеги. Гьанжеги гъоб витру базе, заман-заманасагӀаги базеха кидаго бажарулеб гьечӀонани. Рамазан моцӀалъ нилъ тӀубараб моцӀалъ хьвадана таравихӀазе, рахъун чӀана сагӀат гьанасеб замана таравихӀ гьаралаго. Гъоздасан дарс щиб бугеб гьанже нилъее? ТаравихӀ базе ккеларо, таравихӀ базе кколаро. ВачӀа боголил какде. ГӀедегӀун ватанани, сабру гӀолеб батичӀунани, бана фаризаяб какги, суннат базеги чӀоге, табарак цӀализеги чӀоге рокъове, а мурад буго дуца как жамагӀаталда бай. Гьединго хутӀа-хутӀарабги гӀамалха, диналъул вацал, садакъа гьаби батананиги, нилъеца доб цинги Рамазан моцӀалъ цӀунараб кӀал-мацӀ батананиги, гьелда даимлъи буго нилъее мурад Рамазан моцӀалъа. Гьеб буго гӀаламат гъоб къабуллъиялъеги. Ва лъабабилебги Къуръаналъул аят. Нилъеда Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. Нуж рукӀунге гьей гӀаданалда релълъун, жинца хьухьараб кун, жинца дургъараб кун, жинцаго хвезабулей. Ай, гьаб къиса буго гьадинаб халлъул тафсиралда хъван буго, Маккаялда йикӀана цо гӀадан унтарай, гӀантай гӀадан. ТӀубараб къоялъ гъолъ радал яхъун гъоб кун гьабулаанила, квасул кун гьабулаанила гъолъ. Къасиялде заман щвараб мехалъ, гьаб тӀубараб къоялъ гьабураб хӀалтӀи жинцаго хвезабулаанила, унтарай йикӀунха, гӀантай йикӀун. Нилъеда Аллагьас абулеб буго, гьей гӀаданалда релълъун рукӀунгейила нуж. Нилъ унтарал гьечӀелъулха. Гьелъул кӀиго дарс буго. ТӀоцебесеб абулеб буго Аллагьас, гьей гӀантай гӀадин нужги гӀанталлъун рукӀунгейила. КӀиабилебги хал гьабеха, тӀубараб къоялъ гъогощинаб захӀматги бихьун, сваказеги свакан, кун дургъи батӀаго бегьяб жо гурелъулха, тӀубараб къоялъ гьабураб гӀамал гъолъ цохӀо къокъаб заманалъ къасиялда хвезабулеб букӀун буго. Нилъедаги кӀола гьаб Рамазаналъа хадуб цохӀо гӀамалалъ, цо къокъаб заманалъ жаниб тӀубараб Рамазаналъул гӀамал хвезабизе. Гьеб буго дуда кодоб, дур ихтияралда буго гьеб. Гьединго гӀалимзабаз мисал бачун батула гьаб Рамазан моцӀалъулги, цоги-цогидаб гӀамалалъулги, лъикӀаб гӀамалалъе, масалалъе, тӀубараб гӀумруялъ вукӀуна цо чи даран-базаралде машгъуллъун. ЛъикӀаланго хайирги гьабулила, гьанже херлъукье гъов щвараб мехалъ, тӀубараб гӀумруялъ, гӀумруго хвезабун жинца бакӀарараб боцӀи, цӀуничӀого, бикъарасе бикъизе, босарасе босизе, гьадин кӀвар гьечӀого, цӀад бани цӀадуца хвезабизе, гьадин кӀвар гьечӀого рехун тан толищила чияс, толарила гъос гъоб. Жинда гӀетӀги тӀун, захӀматги бихьун гьабураб жо лъидал бугеб. Гьединго нилъецаги тӀубараб Рамазан моцӀалъ гьабураб гӀамал, хириял диналъул вацал, цӀунизе кколаха. ГӀамал цӀунизе ккола, цӀуни ккола, гьале гьаб Рамазаналъа хадуса гьабулеб хьвада-чӀвади чиясул. Я Аллагь, тавфикъ кьеги, диналъул вацал, гьеб Рамазаналъул гӀамал цӀунизе, Рамазан моцӀалъ гьабураб гӀамал къабуллъулеб хӀалалъ хьвадизе. КигӀанго цинги Аллагьасда гьаризе нечон бугонанигиха, нич бахъун Аллагьасда гьаризе кколеб буго, хадусеб цинги Рамазан моцӀ бачӀинегӀан гӀумру кье абунги, кьун букӀана лъие гӀумруха. Лъие кьун букӀана гъоб гӀумру. Гьун пайда босизе лъалел чагӀи, кӀолел чагӀи лъалароха, гӀемерищ рукӀарал, дагьищ рукӀаралали. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.